E preparashon ta bai hopi bon. Nos a sera inskripshon awor pa NGO's nan, ku 80 jobs. Riba djabièrnè plus djasabra. Aña pasá tabata 60, dus nos a subi 20, dus nos ta hopi kontentu. Kon ta e parti di inskripshon? Inskripshon ta kuminsá kana. Awor ku e voluntarionan por mira tur e jobs nan pa nan por wak un job ku ta pa nan gusta. Nos a wòrdu aserká tambe ku gruponan di trabou ku ke yuda ku Bon Doet pa yuda nan pa haña un job ku ta bai ku nan organisashon. Esei tambe ta kanando. Un personanan ku ke sa mas informashon tokante jobnan, unda nan por haña esaki? Via diferente manera. Nan por pasa na ofisina di NGO Plataforma na Kaya Sir Bartolet 5A. Nan por yama òf WhatsApp 777 2366 òf yama ofisina na 717 2366. Ora nos papia over di job, Marlies por duna nos un ehèmpel, por ta menshoná dos, tres tipo di job ku tin? Si, tin diferente job, tin job manera limpia kurá, verf, mantenshon, pero tambe tin job parti sosial, por ehèmpel ku grandinan, aktividatnan ku grandinan, mantelzorg tambe ta dun mee aña aki, si, tin diferente tipo di job. Awe nos tabata kinan presente na OLB, kiko a tuma lugá? Awe nos a haña e besluit ku OLB ta duna nan trahadornan bijzondere vrijstelling van dienst si nan ta partisipá na Bon Doet. Nos a komprendé ku tin e Bon Doet a bin ku algu nobo tambe, e TikTok dance, kon ta ke esaki, kon ta bayendo ku e reakshonnan? Esei awor eigenlijk nos a kuminsá kuné, anto ya nos ta spera ku hopi hende ta entusiasmá, ta bai dun mee ku nos prijsvraag. Un persona ku ke inskribí, te ku ki dia nan tin oportunidat i na unda nan por inskribí? Nan por inskribí riba e website di Bon Doet, kual ta bondoet.com. En dan bo por haña un bista di tur e jobsnan ku tin. Anto bo por inskribí einan komo individual òf komo team. Anto e fecha ku ta sera inskripshon ta 8 di mart. Marlies, bo tin e oportunidat pa bo invitá komunidat pa bin i inskribí i partisipá ku Bon Doet, pasa bon i hasi bon. Si. Mi ke invitá tur habitantenan di Boneiru pa inskribí pa Bon Doet 2024, e 14 edishon, riba website bondoet.com te ku 8 di mart.